Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'dah, amma ba'du. Kita hormati para guru-guru kita yang berhadir. Selanjutnya, para mamak-mamak, niniak mamak, imam khatib. Selanjutnya, para pengurus pembangunan musala Hidayah Banto, Jorong Tabo Baraia, Nagari Maninjau. Banto Maninjau tu, Mak. Atu. Paninjauan, Kacamatan Sapuluah Koto, Tanah Datar. Maaf, Ibu, dek ka baco bantuak maninjau, kiro paninjau. Maaf. Selanjutnya, menghormati tantu sajo bapak-bapak basarato mandeh-mandeh, induak dunsanak, pemuda dan pemudi, urang sumando samo sakali, khususnyo para perantau yang berhadir. Tadi ado perantau dari mana? Dari Bekasi, Jakarta. Mungkin banyak perantau-perantau lain yang alun naiak ka surau. Kini pai mancaliak salawat dulang ka surau. Beko awak sudah siko pai lo caliak salawat dulang lo ko. Urang sadulang mulai jam 11. Awak ari lah 9.30. Beko jam 10 awak pai gilai. Ni awak pai gilai sadolah beko. Nama dah baliak. Bapak Ibu, partamo sakali mari kito samo basyukur kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, karano berkat rahmat dan karunia Allah, malam kini nan jauah kito alah tibo, nan ampia kito alah datang ka Surau Hidayah dalam rangka halal bihalal antaro dunsanak nan pulang marantau jo dunsanak nan di kampuang. Ini tidak terlepas daripado rahmat dan karunia Allah yang patuik kito syukuri dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil alamin. Basalawat kito kapado arwah junjuangan alam, parik paga Makkah Madinah, bintang rohani dalam sarugo nanti, yaitunyo Habibana Mustafa Muhammad, Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mukadimah, pandahuluan kato, kito cukupkan sademikian. Janjilah kito arek, padanglah kito ukua. Malam kini kito akan mangaji tentang halal bihalal. Halal artinyo barasiah, dunsanak. Elok. Bi artinyo batamu atau dengan. Di halal bihalal, artinyo urang nan lah barasiah batamu jo urang nan barasiah. Baa dunsanak ambo tibo di surau ko, lai sanang hati? Tu baduo jo, lai sanang hati? Nan ma nan sakik hati, buliah. kuliah dulu pulang. Aden maleh sakik ati den mancaliak Tuangku ko, pulang lah dulu. Ndak baa dek kami, tapi tingga sadakah. Sabab awak ka mambuek gobah, gobah ko kecek pengurus tadi 400 juta. 1 juta surang je awak kini tu sudah gobah awak. Awak tu lah salah satu urang baru je. 1 juta surang awak ko saparampek sudah gobah, gobah awak. Iyo bana ko pengurus. 400. Kok agak 400 je, 400 juta. Pitih tu satu itu. Udah ambo je lah pengurus satu. Tapi pitih yang dia dulu. Aduh, ya. Ah, beko kito pasang sadakah, dapek pitih sakatitiang tu barang. Ah, beko ibu-ibu lah bagian nak. Ah, beko sudah gaji jan dipulang, isi pulang. Bapak ibu 400 juta pitih. Lah, kito mangaji, Bapak Ibu. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Azim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kato Allah, wahai sagalo masarakaik Tabu Baraia, kato Allah, sempurnakan ketakwaanmu kapado Allah dengan sekuat-kuatnya. Haqqa tuqatih. Wala tamutunna illa, jangan mati sakali. Ni apak-apak, amak-amak, jan mati sakali. Kini kan iduik jo lai ko nak? Baa raso badan lai iduik jo lai? Ha, nan ma nan lah mati an niang lai. Nan ma nan lai iduik manjawek. Baa Bapak Ibu lai iduik awak lai? Ha, sebelum iman, sebelum ketakwaan sempurna, sebelum Islam salasai lahia batin, jan mati sakali. Di kaji awak malam kini ado duo, Bapak. Yang partamo, takwa. Hasil salamo Ramadan tu takwa. Ya ayyuhallazina amanu, kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum. Itu salamo Ramadan tu, saudara. Malam kito batarawiah, bapak-bapak, mamak-mamak. Siang kito bapuaso, malam kito basadakah, baco Quran, bersalawat akan Nabi salamo sabulan. Lah dapek di kito takwa. Kini lah rayo lo hari 8 hari. Hari apo urang sudah rayo siko? Hari Sinayan, Salasa? Sinayan, Sinayan, kini Sinayan hari Salasa. Iyo, Sinayan. Takana ruku hari, eh. Baiklah. Barati lah 8 hari tu hari mamak rayo, eh. Rayo, siko rayo apo rayo siko? Lah, samo masuak kami jaman. Ayo, ayo, eh, ayo, ayo. Ayo, ayo, ya. Lah 8 hari tu hari ayo. Rayo. Kadang-kadang dunsanak ambo ado nan lah lupo. Nan dibuek salamo Ramadan tu lupo, eh. Ramadan sumbayang ka surau taruih batarawiah. Lah rayo hari, bulan puaso sumbayang ka surau, eh. Lah rayo hari nak taruih ka surau. Namo ka surau lah, cuma namo dah. Ah, tu bulan puaso, rajin baco Quran tiok malam. Lah rayo hari, dak takana Quran ko tak hari malam. Iyo ado Quran rumah amak-amak. Oi, dunsanak, ado Quran rumah awak? Lai takana dek awak di ma lataknyo? Atau Buya Fatoni dulu tando urang Islam tu ado ampek, Pak. Nan partamo sakali, ado di rumah sajadah. Ado di rumah awak sajadah? Banyak. Lai pernah dipakai sumbayang? Iyo, banyak lah, lai pernah pakai sumbayang? Oh, sajadahnyo bangga-bangga sumbayang, bangga rumah, eh? Manggaleh. Lah sajadah tu. Oh, lah dikicuah awak. Manggaleh sajadah aja. La ilaha illallah. Tu yang pertama, ado di rumah awak. Nan kaduo, ado di rumah awak mukena atau tilakuang. Ado tilakuang di rumah awak? Lulus duo. Nan katigo, tantu di awak di rumah awak tu kama madok bilai. Kama madok kiblat di rumah awak. Ka ingkin apo ingkin? Kamari. Oh, samo ya. Nah, dulu ko di rumah itu, Mak, numpang sumbayang baa, Mak? Ndak baa doh tonggo, sumbayang lah. Sumbayang batanyo lah. Kama madok kiblat di rumah Mak ko, Mak? Ah, kecek, tunggu sabanta, tunggu, wak tanyoan sampai rumah lu, je. Ko tantu urang ko ndak pernah sumbayang di rumah tu, Mak. Sabab tanyo lo sampai rumah lu, kama bilek apo, eh? Ah, tigo. Nan kaampek, ado Al-Quranul, ah, tu tando kecek Buya tu. Sudah Buya mangecek alah tu, langsuang disuruah Buya pakiah-pakiah manjua Quran. Bagi urang nan indak ado Quran rumahnyo, bali Quran. Lah ado Quran rumah awak, mambaco je tu sanak yang. Baca Quran hukumnyo wajib. Ingin mangecek jo Allah, ingin baomong-omong jo Allah, baco Quran. Kalau mangecek jo urang, bisa ditelepon. Pi jo Allah, ndak bisa ditelepon. Buka Quran. Ndak paralu ancak-ancak model urang nonton viral. Bahaso awak kampuang je ramai ni. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kan? Bismillahirrahmanirrahim. Lo turunan itu bahaso mangaji tanggal lo. Ah, adik, baco Quran. Nah, kembali ke persoalan kita. Labiah wakatu. Wah, takuik yo, gua mak, gua lamo aja. Ayo, Lek. Ni talok ngaji 10 minit limo. Sajam ni talok. 2 jam ni talok. Dia pun dah. Mati lah, gua mak. Mamak pun payah lah, gua pun tunggu mati lah, gua aja. Ngaji tu pasti sajam, Pak. 40 minit sajam elok. Kalau awak siko dek ka mancaliak sampai pulang, ah, ngaji buat 30 minit jadilah. Ah, cubo bunuah, berapa? Ya, sabananyo, pila suaro? Nah, biarlah, ndak usah kito pakai jam bana. Pokoknyo salasai kaji nan mangurus nah. Nan partamo, takwa. Takwa nan awak padapek salamo Ramadan harus kito patahankan di Lebaran kini. Jan sampai rusak. Takwa itu apo, Ungku? Takwa tu bahaso Arab. Kalau bahaso Tabu Baraie, takwa tu takuik. Kalau definisi kami di surau e, takwa tu maikuik bak barapo suruah, mantikan bak barapo larangan la ilaha illallah. Cubolah, nan disuruah lah tantu di urang siko dunsanak. Yakin ambo tu. Nan ditagah juo lah tantu. Cubolah, sumbayang basuruah batagah? Saparo je nan tahu ni. Aduh, sanak, sumbayang basuruah tagah? Puaso? Bazakaik? Mangaji? Bagunjiang? Alah, ilah, basuruah lo kato bagunjiang. Itulah mamak bagunjiang. Sado bulan minantu dipagunjiang, labai kuku dipagunjiang. Mudah-mudahan dunsanak siko ndak ado pagunjiang doh. Amin ya rabbal. Amin. Ayo, awak sudah mangaji, urang minum, eh. Bandak tadi dia tak ada pula. Dia urang sekompan. Alah mangaji, kuku dibagi minum kopi. Terus awak caliak-caliak, ayo, ayo. Dengar ndak aku bilang tu, kawan? Caliak-caliak. Yo, sakalo lah siko, yo, awak mangaji jo minum, leh. Ah, yo, tahu awak tadi ndak mau mangaji, cakap minum kopi tu. Awak lah lapa sabananyo. Nah, baru tu, kami lah makan rumah bendahara, leh. Dari jambu, dari jo gulai talua. Model cek tu, anu, patin, anu tu, sampadeh patin. Tahu nggak semua sampadeh? Asam pi padeh. Nah, patin. Ndak baa tu. Silakan minum, Bapak. Bagi yang ada hidangan, silakan. Tapi ngengek tingga nak bawa gaji. Jan dihabiskan sarolah. Lah tu, jadi bagi yang tinggal kami je. Kau gaji lu, masuk kau, masuk gaji lu, kopi je lu. Lah tu, dia, dia kuat. Oh, dia. Alah, dia kuat. Bang, kita kau mangaji, atau kau minum? Ah, harus pakai ngaji tu. Awas ya minum. Kau minum dah yes lah. Bapak Ibu kaum muslimin yang Allah hormati. Jadi, takwa itu bahaso Nabi Ibrahim pun tadi, mangikuik barapo suruah, maninggakan barapo larangan Allah. Kenapa harus begitu, Tuanku? Maaf, dunsanak, awak di dunia ko ndak gratis doh, Pak. Di dunia ko batangguang jawab sarolah. Apo je nan awak buek, apo sajo nan awak karajoan, akan diminta pertanggungjawabannyo dek Allah. Akan diminta nanti dek Allah tanggung jawab di akhirat. Dinyo hati-hati, Bapak Ibu. Kadang-kadang awak lah babuek 60, kadang lah babuek 50, kadang ado lah 65, bahkan ado lah 70 bagai umua. Wan, kalau dekat tongga, ada lah umua tadi. Minum kopi cak dia tadi. Gaji tu bagawan, kalau minum kopi ciek, duo, tigo, ampek, limo. Hasilnyo di awak. Kalau umua deh, ini deh. Terang ada kecewa dia. Tantu ada kecewa, ada ditanya langsung. Amak, kalau umua ni, 25 lah. 25, ya, enggak lah, 25 lah. 35. Bagak. Anak kau tentu deh. Lagu jauh deh. Ah, lah batuo, lah basanaya deh, lah 50, lah 55, lah 60. Insya Allah, tak lama lagi, dunsanak, kito akan dipanggil. Kito diimbau dek nan punyo lai, nan mampunyo datang manjapuik, nan mananam datang mancabuik. Kito akan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh, pasti tu, sanak. Ndak ado basobok dek ambo di dunia ko lai urang nan tahan mati, atau nan ka indak mati, atau nan indak talok dek malaikat mauik. Putuih sajo, kalau iko lunak je. Auto ya. Mama lah manolak kalau buah ini. Bara, 23. 23 baru. Ka jadi marapulai lo manai. Sakali lo berarti. La ilaha illallah. Iyo, Dik. Alhamdulillah. Nah, ulang ya Bapak Ibu yang berhormati. Yang tema pertama, Tuanku, tingkatkan ketakwaan. Ittaqillaha haitsuma kunta. Itu yang pertama. Sempurnakan ketakwaan kepada Allah di mana saja kamu tinggal. Mak, ado cek dimakan. Wah, iyolah. Makan limau manih, Pak, apa ngaji makan limau manih? Aduh, aduh, ini sana sudah. Kalau itu di mana kau dah bos, ada orang kau pukul limau manih, dah. Ah, itu pembagian apa, Mak? Mau numpang aja dia. Nah, itu nanti Bapak Ibu yang akan kita bahas, yaitunyo maningkekkan ketakwaan, sempurnakan ketakwaan kepada Allah. Orang bertakwa tu, Bapak Ibu, ya, ado cirinyo, ado cirinyo ampek. Nan partamo sakali, tawadhu. Nan kaduo, qanaah. Nan katigo, wara. Nan kaampek, yakin. Ampek tu pakaian orang bertakwa. Yang pertama sekali tadi, tawadhu. Nan dikatokan tawadhu itu apa? Orang yang marandahkan hatinya. Arti kato, ndak sombong. Masarakaik kadang sabagian kan sombong. Lun dima-dima lai, kalau ndak di den, ndak sudah surau tu. Kalau ndak sato muncuang buruak den ko, ha? Kecek. Ah, ndak ka sudah surau tu. Iko namonyo manusia sombong. Urang masajik surangnyo buek, Pak. Ndak basalamo, ndak ado ko, ya. Urang ka Makkah, Bapak Ibu, urang lain ka Makkah ni. Ndak ado banggaan ni, doh. Ko kalau lima-lima jalan di situ mah, kalau ndak sato den tu, ndak jadi tu. Surau tu, santren ungku tu, sagalo macam tu, kalau ndak sato den, ndak jadi. Ini tidak benar orangnya, Bapak Ibu, ya. Lun dima-dima, lun tagak, lah malonjak, kecek urang Minangkabau. Lun tagak, lah malonjak. Lun tagak tu, lun duduak, lah maunjua, bisa ambuih awak tu. Yo, baa tu, baa. Lun tagak tu, lun tagak tu, lah maunjua. Lun tantu jo bangkai kajo itu, yo. Anyo lah mamangga, lah mautang ka Minang Sarai tu. Lun duduak tu, nyo lah maunjua sakali, Bapak Ibu. Ndak sia urang. Orang yang bertakwa, orang yang selalu bersyukur dan tidak membanggakan hasil karajonyo. Kenapa? Anak ka dipanggaan dek tadi aku dunsanak. Semuanyo ndak bisa awak buek doh, Pak, kalau ndak dek kudaraik Allah. Cubolah pikia-pikia. Awak talok ka surau, ka Jumaik bagi laki-laki, wah. Tok Jumaik li Jumaik jo iyo awak ka surau, Tuangku. Tahu ka dunsanak ambo, ndak bisa awak ka masajik apak-apak kalau tidak diagiah kudaraik dek Allah. Bisa dek awak manggariakan kaki awak kalau ndak bakudaraik? Kaki wak, cubo caliak, Bapak Ibu, ambo kini duduak nampak awak tagak. Kalau model ko? Kalau model ko? Ah, tidua apo dah? Lalai lo mato, Pak, tidua. Pandai nyo pergi buat tidua. Ah, cubolah, dari duduak ka tagak, sia managakan tu, sanak? Tuan Nyiak Mamak. Oi, dari duduak ka tagak, sia maagiah kudaraik? Dari tagak ka rukuak, sia marukuakan? Dari rukuak ka sujuik, sia manyujuikan? Dari indak ado, kini ado, sia maadoan? Nah, tu kaji kito tu, sanak. Jan bagagah, kaji awak, awak nan sumbayang, awak nan puaso, awak nan bajakaik, awak nan haji, awak nan jadi hantu baso di kampuang ko, jangan. Iyo, nah, iyo, mano kacak mangalap pasangan ko, mak, kacak batih, batih, awak lah hantu ko, cako di kampuang ko. Apo baraia ko lah, den nan anu ko, cako. Tak bisa dah saya deh. Kalau kito maliek, "Wa ma fi anfusikum afala tubsirun." Dan apokoh kamu ndak maliek, kecek Allah, nan ado di diri kamu? Nan ado di diri awak ko semuanya milik Allah. Hayaik milik Allah, kudaraik milik Allah, iradaik, samiak, basir, kalam, semuanya milik Allah. Ndak ado awak punyo ciek alah ado, saudara. Cubolah, ma nan punyo awak? Ajo lai ado punyo jo. Ado punyo ajo ado. Lain lah, betul. Anak ma nan punyo ajo tu kalua. Ayo, ado iko. Anak ma nan punyo ajo ko itu kami caliak lah. Lah, batua jo, ndak ado punyo awak, doh. Jadi, nama itu ndak ado punyo tu, doh. Lain lah, yo punyo lain ko je. Ndak itu. Indak ado punyo awak, ciek alah tu ndak ado. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahta sara. Milik Allah. Amat patah lilin rumah bainah. Mano lagi jadi? Ibu lah jadi, ibu jadi. Eh? Macam dia mau. Oh, macam dia ada, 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 piti tu. Macam dia limau, oh. Ya, mana? La ilaha illallah. Nah, tu Bapak Ibu yang menghormati. Kato Allah dalam Quran, milik Allah sagalo nan ado di langik, milik Allah sagalo nan ado di bumi, milik Allah nan ado antaro langik jo bumi. Artinya apa? Artinya kosong kito di sana. Kita tidak ada. Kito ndak ado punyo apo-apo. Yang mempunyo semuanya hanyo la ilaha illallah. Baru sanang iduik wak dek tu yo ko, Pak, kalau lai dipulangan ka Tuhan. Nyo nan bayo kan awak punyo. Harato awak punyo, anak awak punyo, bini awak punyo. Awak sarolah ajo, panjang malewat ajo. Caliak mandiang ko inyiak ko saliah be. Dewa dek ko siko ko ndak tantu ameh ko saliah foto-foto tantu urang ndak. Kalau sobok ka nasi luar Jakarta, Medan, Pekanbaru, urang Piaman pasti ado gambar inyiak ko saliah. Ungku Saliah tu, Pak, dinyatone Tuhan sadolah punyo. Kalau Ungku Saliah tu manggaleh, manggaleh ko bajaga, tahu awak manggaleh? Tahu manggaleh? Ha, nyo ado bunyi tu ni. Padianyo, ko galeh ambo. Ha, sia nan mambaleh, ambiak galeh ko, tingga pitih, ambiak sosok surang. Talok ado galeh model tu. Cubolah baik manggaleh, manggaleh sayua jadi. Ah, galeh lado, tu lado ambiak surang, bayia surang, ambiak sosok surang. Lado api pitih doso ciek lah. Kalau Ungku Saliah, ado Pak, Ungku Saliah tinggalnyo. Kenapa? Ungku Saliah putuih, Pak, yang mamiliki Allah, yang mamayaro Allah, yang mampunyo Allah. Awak dimuncuang model tu. Kecek muncuang awak, yo ko milik Allah, tanah Allah milik, aia Allah milik. Sangenek jo dianjak urang sabadan, Pak, 20 tahun ndak bakasapoan. Ka masuak sarugo lo rencana. Kan ndak masuak tu dah. Ngenek jo tatuka dek urang pimatang lado. Siko kan ladang lado banyak ko. Mau nyak lado. Tatuka tanah sangenek dek urang tu. Ha, ha. 14 tahun tu lah. Model jawi ka balaki tu, Pak. Jawi caliak rumah ka balaki. Apa su tu? Paneh ati e, sakik ati e. Kenapa mangko bacakak gara-gara tanah sajangkang? Baa mangko bacakak gara-gara pitih saketek? Baa mangko bacakak gara-gara aia sawah? Baa mangko bacakak gara-gara tanah jawi makan, mamakan kunik, mamakan lado? Masalahnyo apa? Masalahnyo tagaso awak punyo. Tu masalah. Tagaso awak punyo sawah tu soek. Dimakannyo dek kabau urang, iyo bana bantuak antu urang tu nampak dah. Kabau ndak bautak. Kabau dilapehnyo ka sawah den. Salah tu. Ndak ado urang ko ingin malapehkan kabau ka sawah awak tu. Cuma kok mungkin paawitannyo talapeh tu ndak tahu ah. Atau tacabuik pamauiknyo. Pancang itu tacabuik, lapeh ka sawah awak. Tapi nan disingajoi kabau tu dilapehnyo ka sawah awak, tidak ada itu. Awak 15 tahun lo dak sapoan tu gara-gara padi dimakan kabau. Anak kawa bangin, cubolah. Padi tu, Bapak Ibu, sia manjadian? Oi, sia manjadian padi? Manjadian kabau sia? Dimakannyo padi dijadian Allah, dek kabau nan dijadian Allah. Baa kok awak nan batungka? Cubo pikia-pikia lalu. Awak nan mangko. Nan ado ko, kabau e dilapeh ne. Cubo pikia. Ambo tanyo. Ambo isi anak. Oh, iyo, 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 bana, bana. Awak iyo duo, bana. Nah, nah, mari, nah, nah, ikhtiar kan. Bapak Ibu kaum muslimin yang berhormati, itulah kalau lewat pulangan, kabau milik Allah, sawah atau padi juga milik Allah. Sabananyo kalau dimakannyo padi wak dek kabau, Pak Ibu, sabananyo ancak. Pi wak lun talok kaji model tu, Pak Ibu. Ambo jamin lun talok ado urang ngaji model tu lai. Di ungku dah lun tantu di tu. Cubo padi tu ungku dimakan dek kabau, cubolah. Koyo dah. Cubo di ungku bana kabau dimakan dek padi tu ungku dek kabau, cubolah kau talok. Apalagi kami tahu. Baa nak manalok dek Tuanku, bacakak awak jo urang tu, disarang-sarangnyo, dipacarian, sagalo macam. Tumbuah padi wak liak. Oi, tumbuah padi liak. Indak. Tu baa dek Tuanku, kalau dimakannyo padi wak dek kabau urang, ndak bacakak doh, Bapak Ibu. Kana kaji. Ah, kaji, ndak buliah sulandak padi, sulandak bilah nan babuku, dibalah-balah dalam parahu. Ndak buliah kandak hati dunsanak, kahandak Allah nan balaku, alah takadia sajak dahulu. Itu rukun iman nan kaanam, Pak. Kalau kami di Buya di surau, bapantun basampaian. Itu Quran juga, bahwa semuanya sudah dikadarkan dek Allah. Sagalo nan tasuo, Pak, sagalo nan tajadi, amak-amak, mandeh-mandeh, semuanya sudah diprogram oleh Allah. Bagaimanapun, apapun, baa juo nan tarjadi, pagunokanlah untuak mangana la ilaha illallah. Tapi musibah tu sabananyo, Pak Ibu, kalau diprediksi bana elok-elok, Pak, ancak mah. Labiah banyak urang takana dinyo Allah wakatu dapek musibah. Caliaklah kok indak. Kamatian takana Allah. Jatuah takana Allah. Kahilangan takana Allah. Pi cubolah babini, ma ado Allah takana deh. Waktu jadi mampulai, sumbayang ambo, baru jadi mampulai deh, ku ni mah. Amak-amak lu tu jadi ndak ado deh sumbayang. Mangakulah tu jadi ndak ado deh sumbayang. Ha, tu kan, lupo ka Tuhan. Jadi ndak ado sumbayang kan, tu bagoyang ko tinggi tu, wah. Oh, awak lah mangamek manu pipi awak tu. Jadi rajo sahari namonyo mah tu jadi mampulai tu, lupo Allah. Kadok-kadok wakatu nikmat didatangkan Allah, lupo. Tapi kalau tibo musibah, sakik, hino, kahilangan, kamatian, tu sering urang manganal Allah. Di kalau nan rancak mangko, ma nan rancak dapek musibah ko. Kalau dengan musibah acok takana Allah, rancak musibah dapek Allah. Pado nikmaik. Dengan dapek nikmaik, lupo ka Allah. Doso dapek nikmaik, kalau ka mambuek lupo ka Allah. Lupo kadang-kadang awak, Tuhan Allah, lah agak lamo lo mereka lupo ka Tuhan, tibo ka ampo. Wah, habih lindang rumah awak, 2009. Hancur. Marengek, "Ya Allah, ya Allah, ya Tuhan." Rami masajik. Gampo ari, tsunami tibo, rami. Kecek Tuhan, ayo dengan musibah manusia banyak ingek Aku. Dengan tibonyo nan sakik, dengan tibonyo nan buruak, dengan tibonyo nan kamudaratan, semua itu bisa mambuek manusia sadar, manusia takana, manusia kembali kapado la ilaha illallah. Pertamo tadi tawadu. Nan kaduo, Pak. Nan kaduo, urang takwa itu qanaah. Qanaah ko lah tantu dek mamak arati tu. Makanlah mangkuak tu dah, Pak. Panganai bacabang je. Ungku ko dicaliak ko mangkuak. Apo namo tu? Tahu, makanlah, Pak. Makanlah kaduo. Paliangnyo nampak ambo dak tajawab, kecek. Sudah ko saran ambo, Bapak Ibu, yo, kalau minum kopi ko, kondak sabalun mangaji bana, kondak sudah mangaji bana. Tu kan bali modal tu ciek lah, tu. Lah, ditanyo tu lah, aib inyo. Ambo saran tu lah, siapapun anda undang, kalau minum tu kondak sabalun mangaji bana, tu minum lah polo. Atau sudah mangaji bana, ko sudah mangaji, ha, buku dicaliak ajo. Jadi sudah ko, kalau kini yo udah ndak apa-apa. Kalau ko ndak lagi, sudah ko, kalau ko tadi akbar ko, ambo nak makai, sabalun mangaji tu ambo kah, atau sudah mangaji nak minum. Kalau sudah mangaji tu tak ganggu ajo. Pamahan tu dek di muko dek tak ado. Mangkuak. Kalau yang biasa kalau buku. Ada aja, ada segala aja. Nah, silakan lah, Pak Arif, cicipi. Saya dong, kalau makan, jan dibuka muncuang. Itu jangan. Itu Bapak, saya betul. Ayo, lah, ayo, lah, ayo, lah. Nah, kaciki kan kaduo yang apa? Yaitu lo qanaah. Qanaah itu apa? Qanaah tu rila galin. Rila galin ko bahaso awak siko, suko dengan apo nan didatangkan Allah. Tu urang qanaah. Ndak maupek wakatu bansaik, ndak sombong wakatu kayo. Itu urang qanaah. Nyo tarimo apo nan didatangkan oleh Allah. Cubo Bapak Ibu. Makan jo gulai ayam, ma nan lamak pado makan jo uwok cuak pancih? Cuak pancih tahu urang siko? Pucuak parancih. Pucuak ubi, pucuak ubi. Dak tantu jo pucuak ubi tu, alih bahaso tu. Pucuak kayu, yo, pucuak kayu. Lah, ma nan lamak makan jo panggang ayam daripado makan jo pucuak parancih? Ndak banyak nah jawab urang duang. Ayam dek nyo cuak pancih. Andien duang tu. Ya, ma, ya, ma, salah dia. Masa ado ayam, ado cuak pancih tu, pilih cuak pancih. Ya, ayam mau kasih, ya, tu nan batua urang ya. Kau bagi cuak ke urang, awak ado cuak pancih, ya, tu. Padahal cari ka ayam tu je lah. Nah, orang qanaah, orang qanaah tu, Pak, wakatu makan jo gulai ayam dan wakatu makan jo cuak pancih, hatinyo samo jo sanangnyo, Pak. Wakatu bakirim anak dari Jakarta dan ndak bakirim, hatinyo samo jo, Pak. Tapi kalau wakatu bakirim awak manjo, wakatu ndak bakirim, pasti hati ibo baru. Orang ndak qanaah. Orang qanaah tu A nan tibo, itulah nan dikadarkan oleh la ilaha illallah. Apolai patang ko minyak naiak. Minyak 40.000 sakilo. Tadi, alah 25.000 sakilo je lai. Tahu awak minyak-minyak? Lai dapek bantuan 1.000 sabulan? Baa kok indak Jokowi cek ado mah. Lalu manimbo gitu, ai. Patang ni sabuik je dek tu, Pak Remboleng. Ado 1.000 sabulan. Oh, Januari, Maret, April, Mei, 3 bulan. Lo ado nimbo awak tu. Berarti lo tibo, tanang lah, samo nimbo. Sudah, ayo dalam perjalanan. Iyo, Mak, dalam perjalanan. Nah, jadi, wakatu anak awak bakirim ko, manjo. Wakatu dak bakirim, mangko. Ah, di siko agak murung, gak ibo ati. Maka di sini orangnya tidak qanaah. Orang qanaah tu mangko, ado jo dak ado, suko jo dak suko, sanang jo dak sanang, sama. Apo nan samo ko, lah jaleh kayo jo bansaik. Apo nan samo ko, samo-samo didatangkan oleh Allah. Cubolah, awak kalau kayo, sia mangayoan? Kalau awak bansaik? Kayo Allah lah. Mambansaikan awak, urang apo Allah? Manyakikan awak? Kali Allah lah, kan? Untuak apo awak susah-susah lah tarbiyah? Kadang saketek kurang pitih paniang. Sangenek damam, sakik kapalo, walah, yo bana tunggang baliak ge ngamai. Sakik gigi mau pe-upek, urang mati aniang je pak mau. Jadi lah dia, mati aniang je. Allah, lun mati di dalam ribuik. Nah, apo mukasuik Tuanku sabananyo? Mukasuik ambo sabananyo, Pak, ingin ambo urang ka baraia dunsanak ambo siko sanang dengan apo nan didatangkan Allah. Sanang ko baa ko, bahagia. Hiduik di dunia tu ndak bisa ge bahagia dek kayo doh, Pak. Banyak urang nan kayo pi susah hiduik nampak dek ambo. Pangkek tinggi, banyak pangkek urang nan tinggi, Pak. Cuma kuruih. Jokowi bara tinggi pangkek. Ado ndak nan tinggi pangkek Jokowi? Ado, Mamak? Jokowi presiden. Ha, amak ndak presiden kan, kan gapuak, Mak. Jokowi ambo, alah, kama-kama. Ibo lah awak dek gaek. Iyo, ibo lah awak. Iyo lah main ge. Kok bisuak ko kamalan tamu lo sedunia ko KTT atau KG20 apo namonyo? Ah, ka dibuek lo di Indonesia. Awak genek je udah. Kok dipiyuah aja di urang deh. Ah, lalu ini kan je boleh. Ah, tapi kalau sebelum-sebelumnya tu agak Soeharto, bakuak kadang balik. Soekarno kadang panjang, Habibie kuniang lansek gagah, Megawati bucik bau hebat. Tadi mana yang kayak gini ni lah. Kabuang isi, Pak. Ini kan info juga macam ni, Pak. Iwali walaupun Pak Haji jo presiden awak, tetap jo awak bangga dengan Jokowi, Pak. Di Makkah jo pitih 100.000 jo pitih Jokowi ni boleh, Pak. 100 Jokowi, 100 Jokowi. 100 Jokowi, ado nampak Soekarno Hatta, Soekarno Hatta dalam pitih tu tatulih. Gambar Soekarno je, gambar Hatta je. Ah, tapi 100 Jokowi je. Dak Jokowi, yo Soekarno Hatta, mah Jokowi je. Jokowi, manga Jokowi? Paja tele. Lah, itu yang kaduo, cubo kito ajak-ajak. Kito ajak-ajak ko, Bang. Kito biasoan sipaik qanaah tu dalam hiduik supayo awak nyaman. Ndak maupek bana wakatu buluih, ndak manjo bana wakatu ado. Baa tu, Tuanku? Sabab resep iduik di dunia tu sabananyo kan cieknyo, Pak, bersyukur. Orang bersyukur tu urang suko. Tibo kekayaan disyukuri pantas, Tuanku. Tapi kalau bansaik tibo, bersyukur jo tu. Iyo, wajib bersyukur. Tiwak bingko, awak pitih ilang ko, awak lado ndak manjadi doh, Tuanku. Hari paneh, Tuanku. Taruang ndak lo buah gadang. Ah, ladang lo sekolah, eh. Tomaik, guys. Tomaik ado sekolah, eh. Ah, tomaik aluih lo ko, hari ndak ujan-ujan. Lado karitiang lo ko. Ayo susah ni ko. Aduh, paniang. Paniang awak. Sudah paniang tu, ancak ladong sudah tu deh. Agak tinggi kan? Ha, jan paniang ladong. Banyak kalau alah anda terimalah sakik jo sanang, hino jo mulia, kayo jo bansaik, buruak jo mulia, iduik jo mati, itu semua sudah diprogram oleh Allah Subhanahu. Selesai kaji dulu. Nabi berkata, "Yo, oke, yo." Nan kaampek, wara. Aku agak payah, Bang. Wara artinyo mamaliharo diri daripado badoso. Bisa awak buek doso, tapi dipaliharo. Ndak dibuek. Mambayu bana, mamaliharo diri dari nan subahaik. Nan subahaik ko alun tantu halal haram lai. Awak lalu di bangka durian. Siko ado batang durian. Batang limau manih lai je. Ah, iyo. Tabu lai, tabu lai sakolah tu. Dah bukan apa, tabu lai, tak ado tabu. Ah, lalu awak di bangka durian, jatuah durian tu lah. Diambiak dek awak. Hukum durian tu subahaik. Subahaik ko sabalah halal, sabalah haram. Baa kok sabalah ko? Kalau dihalalnyo di urang, digilanyo di urang punyo durian, halal hukumnyo. Tapi kalau tak digilanyo urang punyo durian ko, haram hukumnyo. Awak lah biaso ko kalau durian dareh tu lah biaso dapek tu, Wak. Ndak dapek tu dapak bacilok tu mah. Ah, durian tu lah biaso, itu ko batang, nyo punyo je durian buah, awak basamo punyo dado, kaji tu lah. Ambo ngaji 10 tahun ni sudah ado sobok kaji tu lah. Kalau batang durian, ah, batang urang surang punyo, ah, buah, awak samo punyo dado tu. Dos mo kaji lah, awak punyo dado, ko ado kaji lah tu. Di mano? Tetap punyo urang. Duduak awak tapi aia, lalu tapi aia tu karambia, jan bia awak ambiak tadi, hukumnyo subahat. Nah, dikecek subahat, kalau digilani urang punyo, halal. Kalau ndak digilani urang punyo, bayar nanti di akhirat. Lu kato lo urang mambayia dek, Bapak Ibu. Mambayia di akhirat tu ndak jo pitih, jo amal. Jo puaso awak patang ko, jo zakat awak, jo sadakah awak, jo baco Quran awak, jo salawat awak, jo umrah awak, jo haji awak, dengan itu dibayar sado doso nan basangkuik jo urang, Pak. Doso nan basangkuik jo manusia, bayia jo amal nanti di akhirat. Oh, ndak tahu lo camo kecek kini lai. Kan ado urang nan tadi ko badoso jo urang, utang ndak bayia-bayia. Manyalang lunak gigi pado lidah. Salang awak baa nyo dah. Ayah anak awak alun pulang lai, ai ka baa awak bayia. Yo bana ibo mancaliak, di sana ado pitih sajuta. Pulang laki e, Honda dibali. Yo, Honda dibali. Utang ndak bayia lah. Ya, ma pitih den sajuta dek kau, suami kau, kau lah pulang. Ka baa ka tibo ambo bayia ni, kecek. Ka baa ka tibo tu ndak amuah abih tu doh. Tibo ka baa ditanyo, ma nyo lah ka baa kini, ma nyo pitih den. Kau pakak ku ka baa ka tibo, cek. Abih lo abih ka baa ka tibo. Tiok ditanyo mamak ka baa ka tibo, cek nyo. Ah, kasudahnyo ndak ditutunggu urang doh lah, ah, ndak talok di sini mintak doh. Bukan ndak talok mamintak dewek tu, inyo manunggu nanti di akhir. Ah, bayia jo sumbayang. Sumbayang ndak tolong ko, bayia jo puaso. Puaso ndak tolong ko, bayia jo zakat. Zakat ndak tolong ko, bayia jo haji. Itu nan indak nangko. Jo bayia lai, amal saleh ndak tolong ko. Utang ado di urang. Bayia nanti dengan maambiak doso urang tu. Ndak ado utang nan ndak babayia, nan tuo-tuo siko nyabuik mah, ndak ado utang nan ndak babayia, ndak ado piutang nan ndak manari. Lah adaik tu, Pak. Jadi kalau ndak ado pambayia jo amal saleh lah bangku, doso ambiak. Apolagi amak-amak ko banyak sangaik utang di urang ko, utang gunjiang lah banyak lah. Jan amak bangih lah kan, ambo. Ambo tahu mak di ma-di ma nan padusi hobi bagunjiang. Tapi kalau kami laki-laki ko dak ado bagunjiang. Ado laki-laki bagunjiang siko? Laki-laki bagunjiang. Ndak ado, Bapak. Nan bagunjiang tu satau kami padusi. Kalau laki-laki namonyo mota. Itu kan namo, Pak. Kalau nan laki-laki bagunjiang, kalau bukan mota namonyo. Kalau padusi, gunjiang. Baru ko, sabab kalau padusi, kalau pai bagalek, Pulang baralek tu ado-ado kan baco itu. Lai pai ko baralek ko masih nasi tadi. Lai. Rabi bana le, cameknyo tibo. Iyo, iyo, pi sayang di ko. Samba ndak ado. Sia nan ka sanang mandanga alek dikecek ndak basamba. Oh, tahu dia. Agak angek siap dia. Angek kalau aia dingin lah, kiyo dia. Itu angek tu sesene. Ah, tu baru. Baa caro supayo nak gunjiang alek ko diampunan Allah. Awak mampagunjiangan alek urang, kadang nak daro dipagunjiangan, eh. Nak daro rancak dek kau, tapi ampulai ko hitam. Urang ma di timua, urang tikur, urang lauik tu. Oh, patuik lah hitam. Hitam lo pado babi nampak di dalam. Ha, sia ka sanang. Baa caro itu lai mamak, mamak awak ne. Caro e baturuik bagindo tu. Kok di kampuang kami, Bu, kami minantu tu babagindo. Kok ndak basutan, kok ndak basidi. Siko sabuik namo jo kami minantu jo. Lai sabuik gala pulo. Ha, bagindo. Ah, kaba ni. Itulah bagindo ambo kamari mangaba ka bagindo. Ah, kaba ni. Kaba bagindo lah tapagunjiangan. Bagindo bantuak babi tasabuik. Lai amuah bagindo tu mamaohan kiro tu. Lai talok lo manyabuik lah tu kanyo. Kalau ndak talok jadi pagunjiangan minantu urang. Tu rasio. Nyo kalau ndak katanggung jawab, ndak pak jadi angkek baban. Awak kan bagunjiang murah, lalapeh di muncuang awak, ndak takana tu. Lalapeh di bibia jauah takulai awak, ah, disuruah minta maaf. Ndak, ndak apo minta maaf. Minta maaf lagi ka pundak. Aden putiah ke tulang ni lo kumpul nanti di kawan. Aden ndak minta maaf bajalan. Pada lumayan itu. Kalau sodako, sodako lah deh. Bantuak talok lo masuk nerako. Ah, bantuak eh. Mamak apo nyo, kami laki-laki, kami esok sarugo, sudah lah nyo. Ndak bisa doh tongko, samo jo awak nyo. Lah, ulun baliak kaji. Urang warak, patuik bisa dipagunjiang, eh. Patuik bisa difitnah, eh. Patuik bisa diambiak, eh. Patuik bisa nyo bingik, patuik bisa sakik ati. Urang yang qanaah, urang yang warak, nyo paliharo dirinyo, nyo ndak amuah beres. Sabab mamaliharo diri ko payah doh saudara deh. Sabab di diri ko doh hawa jo napasu, dunia jo setan. Ah, tu nan ka dipaga tu saudara. Baa caro mamaga tu, Ngku? Ado ilmu. Kalau ndak ado ilmu, payah. Baa ado ilmu ko? Mangaji. Mangaji ka surau, bawirid. Kalau ado anak awak, santren. Alhamdulillah, kakak ambo Sutan Agus mambuek pondok pesantren siko. Insya Allah, Bapak Ibu, dengan izin Allah, satahun lai 2023, insya Allah, kito ka mulai manarimo murid, khususnyo nan lah pandai baco Quran. Sabab nyo mangaji santren ko, Pak, mangaji kitab, ndak mangaji di DTR, jadi masuakan anak awak pandai ngaji, masuakan ndak bisa. Masuakan anak awak nan lah pandai mangaji. Karena guru iko untuak estafet, untuak suruah, untuak panarang, Bapak Ibu yo. Tahukah Anda, agama tu, Bapak Ibu yo, ndak bisa sambia, Pak. Bapagurui, bagaja, sia nan ka malanjuikan tu? Kini nampak doh, imam katik lah pai pagawai lah tuo-tuo ni. Ganti doh, doh nampak dah. Takok tajadi agak di sinan tu, Pak. Bilo Jumaik, bangkek katik e kok dari Padang. Imam e si Ondon, bilai kurapai. Sabab nan tuo-tuo lah, jadi agak labai-labai, katik-katik ini, ungku lah tuo, santa lai ka dia lah. Yo, iyo jo, kalau 60 tu umua urang, itu kan kalau di negara lah pansiun tu. Mak lah umua mak dia. Oh, kok babini panganai ciek katik. 65 umua angkek. Alah, 60 umua, lampia pulang ka rahmatullah. Ah, jadi, sia nan ka manjadi labai, sia nan ka jadi katik, sia nan ka jadi bilang tu, pastikan generasi awak, kamanakan awak, anak awak, masuak pesantren. Ndak jan buek sungguah dek tewa, sampiang lu, lai sakilo, lai sakilo, tigo, pesantren awak tu. Ah, sakilo kurang, pesantren Darul Ikhlas. Bara, eh? Garak Gampo, Gampo, Garak Gampo. Garak Gampo, Gampo, Garak sini. Manggarik, Garak tu manggarik, Gampo, Gampo. Amuah masuak santren Tuangku. Masuak santren Tuangku biaya banyak. Ndak ado pakai biaya. Ndak ado kan diminta di ungku aku iko. Oh, siap masuak santren, bayia satu sabulan, tidak ada. Liam muah wak mamasuak anak aja ke. Diaja. Rajaki kami ungku-ungku ko, Pak, lah do dek Tuhan Allah. Kami nan ngaji di Sungai 10 tahun ndak pernah buya minta upah kami. Gratis ngaji, Pak, ko. Pi kok ayue lampu, kok balampu, kok bayia 1.000 sorang, talah tu. Pi nan ateh namo untuak guru, nan mangaji model dek kami di surau, wah, lu nado le. Kan ado pakai ayue 200.000 sabulan budak. Ko, aku kalau masuak ngaji urang ko itu, bara lo sabulan diminta eh. Ndak ado ke bayia-bayia dah. Mamasuak eh, nyekoi nasi satungkoi. Ah, manyarah dia tu badoa. Ko anak mo ko, namo si Joko ko. Lah tamaik SD, buliah lo dari surau tu, pai ka SMP buliah lo nyo. Tapi saraik mangaji. Sabab pesantren tu lah tadi kampuang awak. Jan beko, batang e talatak di kampuang awak tu, buah urang lain mandapek. Surau e talatak di kampuang, surau e talatak di kampuang awak. Pakiah pesantren di kampuang awak. Tapi awak ndak ado masuak surau alah ya. Malaikat tacengang lo. Dek alah paja. Urang Padang Panjang, urang Kampuang Dalam, urang Basuah, urang Pariaman masuak ngaji. Ado urang siko na cicibin. Mangango-ngango ya macam ni. Ha, tu beko mancaliak anak urang jadi tuangku, mancaliak anak urang bailmu, awak ya saleh, cak den masuak lo anak den dulu tu. Ndak boleh tu tu. Mulai kini, niaik ka baminantu baru, ya Allah. Kalau dapek anak nanti ko jo minantu ko, bagana anak ambo jo minantu ambo, ambo masuakan ka pondok pesantren. Ndak ado ugi santren, Bapak Ibu, mangaji non stop, pagi ngaji tu. Sore mangaji, malam mangaji, sudah subuah mangaji. Tainda di anak awak main Mobile Legend. Tainda main chip, kalau si mudo-mudo ni kan main chip je kajo. Karajo maojek. Maojek karajo, ah, main chip lo dah tiba. Oh, paja nak salah. Oh, maaf dah sana. Taruih. Ambo ndak manangkal. Kok yo bana lah suah bana ka suai bakoa, bampo, bacin, buek lah. Tapi cubo agiah contoh ka ambo. Salamo ko dunsanak iduik, lah ado basobok urang gak surang sajo nan kayo dek bampo. Si anu tu sajak bampo, toko lah tambah bini ado tangah tu. Si anu tu sajak bampo tu duo tingkek rumah, ko ndak ado doh, Pak. Lun ado basobok di dalam kamus lai, urang nan kayo dek bampo. Cuma bapisah jo bini banyak tu dia. Dek bampo cakak jo bini. Dek bampo bangkrut galeh banyak tu. Tapi dek bampo kayo, ndak ado doh. Artinya, kalau awak karajo itu berarti awak nak manjadikan alam takambang jadi guru. Lah nampak dek urang bampo tu sansaro mah. Tagadai baju e, tagadai palak e, jo bini-bini e ka di badai e. Anu dia anu terus nona, sampai kampuang ado. Jolong patamu baju bini e digadai. Habih baju bini. Sampai ka kutang bini e digadai. Alah, pi baju bini-bini tu digadai e. Ah, kan salamaik paja tu kan. Asal ko bampo. Oh, main chip jan baco lai. Awak mancari pitih 1.000 tu sahari ka ladang urang, Pak. Pailah ka ladang mamak wah. Ah, ladang laweh wah. Ha, pailah karajo ka ladang sahari, diagiah pitih 100.000. Bara gaji urang sahari siko? Iyo, ni satu teh. Ah, 1.000 sahari. Ah, main chip tu 2 minik 1.000 tu abih. Ah, kan ndak ado, apo namonyo dalam ko? Ambo batanyo, apo namonyo dalam ko namonyo? Utak, kan yo ndak ado utak. Iyo, lai baisi lah, eh. Indak dipaguno lah. Payah bakarajo di pala urang, maojek, mangaruan kasiak, maangkuik kayu, sagalo macam, batukang, bakuli, paluah-paluah ilia karajo. Ah, main chip, eh. Ambo ndak paluah ilia nah karajo, ndak ado main chip tu, maro pandai ndak, maro. Paralu nah main chip tu, ambo ndak ado. Main chip tu lah, ambo sabuik ka awak, mako awak ndak ado manang. Nyo main chip ko teori, Pak. Sakali sajolong main tu manang tu. Dah tu beko nan ka dilawan Cino. Urang pakai sistem, Pak. Pakai komputer. Awak jo utak, malah ka kalah Cino di utak awak. Lu ka talok ke dek awak utak Cino tu lai. Cuma dapek hobi. Lasuah ko. Ado lah ka lasuah. Candu, ah. Candu. Candu. Ah, tapi beko anak anduang sikatitiran, anak barabah duo-duo, manyasa dahulu berpendapatan, manyasa kemudian indak berguna.